Ketek sorang, galak sorang. Cok. Kalau samo jo Samsir nampak tu. Baa tu, Bang? Ngecek sorang, galak sorang. Yo nak tu urang yang galak tu, galak sorang. Ni nak makan, makan ado suak nah. Makan ado. Lamak ikan lah. Iyo. Ikan sapu-sapu lah. Sapu-sapu tu di bodoh, ruak macam. Kambuah tu. Jadi, Bang, suak pagi lah dak? Nasi buah ni ah. Jadi namo ko sia sabananyo? Namo panjang, namo panjang. Namo panjang David Charles. David? Charles. Serius kau? Mana KTP? Oh iyo, iyo, KTP ko ado. Ado kan? Ado. Slip ko balum kalua lah. Slip ko aneh, ko limo. Kau pinjaman ko pinjaman online, pinjol. Nambah malu den, Cok. Pinjol. Lir. Pinjol kan. Carito lah ka ambo saketek, Cok. Apo tu, Bang? Baa kok sampai toco? Ndak tahu den baa sejarah tu. Jadi sejarah tu, Bang. Ado sales dulu di Padang, Bang. Lah uzur di situ. Lah uzur? Alah, lah, lah uzur ko lah bon tanah, Cok. Ah, itu. Jadi sia tu, Cok? Sia tu? Bang Ucok. Oke, Bang Ucok. Jadi warga ambo jo, Cok. Iyo, warga RT tu. Warga ambo jo tu. Namo asa rancak perkenalkan, nama saya David Charles. Sabulan, 2 bulan lai masih itu. Sabulan, 2 bulan lah, 3 bulan mah, Cok. Oh iyo, dak? Iyo. Sabulan, sabulan cek lai. Ah, pas bulan katigo, lamak panggia toco, toco. Kalau bulan katigo lah batua ko tadi mah, Cok. Sabulan, 2 bulan. Ah, tu lah batua tu. Tapi kau sabuik sabulan, sabulan, tambah sabulan cek lai 3 bulan. Bodoh amat, suok nasi kau cek. Ah, tu, tu, tu. Sabulan, 2 bulan tu. Ah. Lamak se ubah-ubah namo dek barang ko lai. Dek uda awak ko. Co, co. Co tu apo, Bang? Lu kan suka makan toco. Kau serius, Co? Ah, taruih lah lu, taruih lah lu. Ah, tu. Tu manarimo lai senior ngecek mah. Kau lai nak kicu-kicu se ambo, Co. Serius, RT. Ndak, soalnyo lah marasai ambo ni kicu tadi di warga ambo. Samanjak ambo lah jarang kalua kandang ko. RT main di dalam, di dalam tu. Ndak ado ge bacek-cek warga. Cek ombak ge lu, bakecek anak-anak zaman kini kan, cek ombak, cek ombak, yo. Cek ombak jo kecek kau, cek. Pun ndak. Ambo lai ndak pandai baranang ko, suruah ko ambo cek ombak. Habis selesai urang buek KTP, urang dalam lai. Nah, itu jo masuak lah. Iyo. Gabian lu. Cocok, cocok. Ha, tu. Yo, sampai situ lah caritonyo. Eh, balik. Itu sajo, ado gara-gara ko acok makan toco. Ah, itu. Makan nasi ka toco yo. Oh, mak. Makan lontong ka toco yo. Iyo, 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 iyo. Kan bubua gulai toco jo. Bubua gulai toco? Urang biaso makan bubua ka ayam. Bubua ayam. Bubua kampio. Bubua ayam yo gen awak ajo manusia. Bubua ayam. Tu untuak ayam. Iyo kan? Beda RT tu. Bubua ayam untuak ayam, yo. Jadi kalau bubua toco tu untuak toco tu. Iyo. Kau ndak masuak aka di dunia tu. Ndak masuak aka, kau kicu-kicu aja deh, Con. Tu serius, Mat. Kalau Samsir kau itu ndak baa dong. Samsir baa kaba kini teh? Galak sih nyaweknyo. Galak nyawek. Nan sorang lai? Ndak ado, ndak ado doh. Sorang se yo. Warga ambo Samsir yo. Warga ambo tingga Samsir urang. Ado. Ndak ado lain doh. Samsir yo. Kalau Samsir tu mah. Entahlah, Cok. Lalai dicarito, Cok.